该还在合约了。不。那大概都是没有个可口啦，你把你删吗？我那这个啦，你不会出到那个这个还？啊，这里是么？哎妈呀，是不的。那我们来都不要这个买些，是。哎妈，你是林娜？我来。林娜是白波兰的奥拉。我就是金的，我那不懂白了。呀，你有啷个修改噻？我来。呀。Onde é? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Onde é? Eu não sei. Mina lähen praegu teise poole. Aga see asub just selle kolmi kaugusel. On või? Ruhitav lugu. See on nii kaugel, et me peame seda kohe rattaga tõtma. Kuna mul laks ei ole. Ma lähen praegu üksi Elli. Ma lähen käin ära. Ma lähen teise kohta hoopis. Kust sina läheksid? Aga sa võid õue tulla, vaata, kui ilus ilm on.
Noh, mis möllad? Ah, ma sõidan tõuksiga siin, mõtlesin, et sõidaks sinulest läbi ajaks, mis tõhku koha. Ah, ma olen siin Go-Marketi juures laagrist, et noh, ma arvan, üks 3-4 mints. Tavai, ma välja, tsa. Thank you.
Thank you.
Tšau, Sonja! No, koerad! Mis te mõtlete siin? Kutsad, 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 mutsad! No jaa, muidugi! Nüüd läheb silitamiseks! Nüüd läheb silitamiseks! On nii või? No koerad!
seal mingi kohta ranna mingi pudi ka või mingi mingi asja. See oli, ma käisin seda päris tagas. Eile proovisid, 4 tundi saan järjest salvest, kui saad aru. 64 kaardis saan siis mingisugune 40 giga. Okei, ossu on päris äge, see kast on ka ees. Ma panin selle koti, siis see kuradi laadi on seal koti sees. Kui see kuradi hakkupank on seal, on ju. Ja praegu ka filmid, ma kogu aeg lasen tal filmida, lasta filmid kogu aeg. Ja siis... Aga kuidas sa pärast seda töötad, seda kutid ära? Jah, videoprogrammid. Okay. Näe, siis üks hakkupanga mingi 12-14 euri. See on täitsa ilus tõttu. Ma paned siia poole, et kui sadam hakkab, siis vaata. Siis ta ei saa sisse ja...
See nädal ma ütlesin, ma homme helistan meile. Kaua võib rääst täitsa? Täitsa nädal ajapäeks tuleb. Pidigi olema, et Inglismaal mingid vene autod 3 kuud juba. Ütlesid, et lihtsalt mingi venelane rahulik kodus näppu otsas teeb on ju nii. Mingi eraisik vaata. Saadki odavamalt ja... Ja ei tea, ka ju ühe korra saati siia, siis saati tagasi. Toll saatis tagasi, sest et ma ei tea, midagi ei meeldinud või unustas teavetamast või meeldinud. Täitsa lollakad reis. Ja see toll saatis tagasi võib olla siis see, et ma pole ikkagi saanud kätte. Jaa, jaa, noh, nii jaa, ei tea. No ühesõnaga, eks see saab kätte üks päev ja siis ongi kõik. Koju lähen serverisse. Vaatame. Mis serverisse? No, Albioni, lähen teen, me koos kalastama minna või midagi. Tai, aga siis Karleoni. Jah, võib minna küll Karleoni, pole ammu käinud seal. No, eile tõi. Tuleb sealt osta kalastusrelva, need varustus endale. No okei, okay, 7 või käinud. Seda veel ei kannata osta, seda igaks juhuks julge osta selle kuradi aval on. Seal üks on müügi läinud. Jaa. Vähemalt oli, aga see maksab 3 miljonit. Ei, no, see tuleb see pooletunnine test tuleb ära teha, et nagu palju raha tuleb pooletunniga. Sa saad kuskil 150-200. Sest et punases sai ka. 200, mis me saime kokku, 260 või 270. Kus me punases käisime? No me koos käisime punases, vaata. Mina käisin oma varusse, sina käisime, mis see kollas vabandus käisime. Kollases, jah. Ja, siis vaata, sina said natuke rohkem isegi. Ja peaga 300,000 saime pooletunniga. Natuke üle pool tunni läks, nii et noh. Seal Karlevanis on selle kalastan, selle jumala oma nipi. Sain selle nipi selge. See on 5 sekundi reegel. Jah, aga kui ei tule, siis kohe järgmise. 5 sekundit. Jah. 5 sekundit. Kui läheb juba üle 5, siis on petikas. Jah. See on täiesti raud. Selles mõttes kollases on hea, et sa näed, kui tuleb vahepeal mingi karu või tuleb mingi puu, on, et sa võtad selle ka nagu ära, et see on nagu topelt kasuvat. Et vaat, sa jooksed nagu ühest lombist teise, vaata seda, noh, on ju. Ja kui sealt mõni puu tuleb, aga noh, pooltunniga neid puid tuleb ikka piisavalt jällegi ikka soti eest tuleb raudselt juurde. Seal on jah see, et sa rohkem asja tuleb. Et kui täna tegin ka selle ringi tegin ära, siis oli samamoodi. Võtad neid puid ja kive ja... Kõrat, kui ma tahan seda, et kaks maja on olnud level 7. Tõra, 3 miljonit. Ma tean. Mina tean 8, see teem, ma arvusin välja. Teere 7 pead, teere 8 on 12,6 miljonit. See oli mingi 2 kuud tagasi hinnad. Ei ole sama hinnad. Üks maja. 12 miljonit. Teere 7, teere 8 peale ainult. Mis sa annad? See ei anna mitte midagi. Kui ma võtan teere 8 asja, ma saan 87,5%. On ju nii. Kui ma saan teere 8, siis ma saan 105%. Kas on mõtet 20% pärast kõrdi keppide ja 13 miljonit? Ma arvan, et ei ole. Mina siis sellest arvan, et tier 5 asju tuleb jumala palju enne 150%. Ja tier 6 asju tuleb jumala vähe. Iga tieriga tuleb vähem. Jaa. Ma võtlen, et 8 ei tulegi midagi. 4. 4 tükki, jah. 3 või 4 tükki. Tuleb mõte teha. Jaa, ja siis kui sul on kõik täis ja full, siis võibolla tuleb 5. Nii et ma arvan, et tier 7 on jumala nagu... Selle, kui ma sul on ainult täksmõttu. Mul on jaa, ma pole teinud. Ma mõtlesin, kas ma teen teistele saartele ka, aga mõtlesin, et ma ootan selle update ära, kui ma sealt mingisugune paarsada milli nagu kasumisse jään. Siis ma teen kohe 2 saart veel endale, noh, kõik need Blacksmithid täis. Siis mul on, kõik on tier 7 peal, see läheb mul maksma, oota palju see siis on, 13, võtame 11 maja, iga maja ajal, mis sa ütlesid? 3 on alles 7 õppeid, see läheb mingi 10 miljonit üks maja. Noh, 10 miljonit siis tähendab, see on siis juba 11 miljonit, siis 110 miljonit oleks saar. See on siis 220 miljonit peame panema, et ma saan kõik, mul on kõik 3 saart on majasi täis. Sul on 3 tegelast. Ei. No 3 tegelast on jah, iga üks saar. See on kõrdi saare peal, selle kildi saare peaks seda upgrade. See on upgradeitud juba? Ei ole. Ai, seal on Mihkli majad on seal peal. See on level 4. Mihkli mingi business. Ma saad farm ei saagi teha või? Ei, seal ei saa. Seal on ainult majad või? Seal on ainult majad, jah. Aa, okei, ma mõtlesin, et siis tuleb. Siis ei ole mõtlesin, et osta seda mõtet. Aga jah, 6 miljonit maksab. 5,9 maksab see saare, see üks väike lisavad. See tegelikult saar on 4,6. Mul on 2 tükki on 6-6 ja 1 on 5-6, nii et ühtema pole veel ära teinud seda viimast. Pole viitsinud teha, sest... Mul on kõik 6-6. Mul on üks saari kõik 6-6. Jaa. Ma ja 5 varmi. No selge. Kuram, täitsa palav hakkab kohe. Ma olen sõidanud, see on hea jahe risk. Davai, jääme siis seal täna. Näeme taas. Davai, tšau! Thank you.
No. No väga käisin Fredil korra külas. Sõita, praegu on nii palav, täitsa vaegu palav on, kurra seis mõned siis, praegu on ka väga ilus ilm õues. Tõesti kohe on oma täielik kuradi palavus. Ilmudes on 20, aga väiksega see on niisugune tunne, et sulad ära sinna. Konkreetselt. No, mis räägid? Mis? Kui sa magama lähed üles hakkad, siis ongi olemas ju. Oled mõelnud või? Või lähed jalutad mummiga näiteks? Metsa alla! Mis sa arvad sellest loost? Kuule! Ette vaadada, kes seal ujub seal tagakarjääris metsaajades? Palju seal ujud, rahvad ujub seal? Seal on igasuguseid suuri ja väikseid ja võib ujuda seal. Ja võib olla parte, võib olla ja. Ja, aga üks kord me nägime, seal hüppava metsa ääle. Nii? Kõndis keegi pikkade jalgadega ja tal olid küüned. Kõne, kõndis. Või mis ta tegi seal? Ja kas sa oskad öelda, kes see oli seal? Äkki see oli toonekurg? Ei, ta ei olnud. Kes oli siis? Ta on toonekurg, et ta oli valge nahk ja sütele väikene pea. Ja hästi pikk nina on tead ka. Toonekurg. Ja see on pikad, hästi pikad ära. Ja niimoodi, tähä. Arvad, toonekord teed niimoodi või? Võib olla küll, et teeb, ei tea, ma olen meid, aga... Köögis teis, et läheb revideerimine lahti, igast huvitavad asju valitakse seal koha. Ja seal ma nägin, et on šokolaadki, aga ei veel neid ei leidnud. See on müsli. Mul ei maitse müsli. Maitse ma? Jah. Hea lõhk on küll, jah. Nusta. Tõne. Selle kindi paneme. Telefoni ei käima. Mul salvestab kogu aeg, kui tead seda lugu.